að þú getur hindrað höfundur þetta brot. Já, ég held sér frægt viðtalur í Gísla Martin þar sem að þú og Bubbi voru að tala höfundarétt. Er það rétt munið á mér? Getur alveg látið sko tölvuna skrifa eitthvað fyrir þig og svo lesið það, en ég meina spurður hann út í eitthvað. Náttúrulega mjög margt. Okay. Það á meðal Evrópusambandið. Ok, þú varst, ok. Ég var á þingi þess að þegar ég sá ljósið, ég sat út í sal, heldur en einhver á svona heimsbyggilegar vangaveltur sem er ekki með þetta einkenni að vera stöðugt að storka fyrir þekkingu sem þegar er. Já. Daga og 50 daga. Góðan daginn, kæru hlustendur og verið hjartanlega velkomin í Gervigreindarklúbbinn. Stefán Atli heilsar ykkur á þessum frábæra degi. Ég kom með frábæran gest í settið en áður en ég kynni hann inn, þá var ég að sjálfsögðu að segja að þátturinn er í boði chatgpt-námskeið.is sem eru námskeið í gervigreind og ignaskanni.is. Ég mæti í fyrirtæki með chatgpt-námskeið.is og hef haldið námskeið fyrir yfir 3000 manns og ignaskanni.is er tól sem hjálpa þér að vita verðmæti á fasteigninni og hvaða endurbætur geta gert hana verðmætari. Við erum komið góðan gest í setti, það er engin annar heldur en Helgi Hrafn Gunnarsson. Velkomin. Takk. Herðu, við ætlum bara að byrja á byrjuninni. Hver er Helgi Hrafn í dag þegar bara svona stuttum svona feril þinn og hvað þú hefur verið að sýsla síðustu árin? Eftir Alþingi. Já. Það fór í það sama og ég hef gert alltaf fyrir utan þingstörf sem er hugbúnaðargerð. Hugbúnaðargerð. Já, svona tölvunördismi einhvers konar. Þess vegna er þú með svo fullkomni gestur í þetta hlaðvarp. Að þegar þú hefur reynslu af forritun. Þú komst inn í tæknina áður en hún varði ráðandi líf okkar en núna. Hvað heillaði upprunlega við forritun? Sko, ég byrjaði því að ég var 11 eða 12 ára, þannig að það sem heillaði mig fyrst á nú bara að láta tölvuna gera eitthvað. Ég veit ekki einu sinni alveg, bara mér fannst eitthvað heillandi við það. Okay. Það byrjaði þannig að sko á pappahelgum þá var pappi svona kall sem kunni ekkert endilega mikið að leika sér við börn. Hann var svakalegur tölvunörd og er rosalega tölvunörd og forritar og forritaði það og forritar núna. Og pappahelgum þá tók hann upp á því að kenna mér örfáar skipanir á tölvu sem hét Atari ST 520 minni mig, besta leikjatölva í heiminum með mann. Og nei, það var ekki Amiga, það var Atari ST. Okay. Ég fer með þetta til döðdags. Og hann kendi mér bara nokkra skipanir og ég sá að þær gerðu eitthvað og svo kendi hann mér fleiri því að ég var búin að fá að leiða þeim og svo eitthvað rúlaði bara boltinn sko. En þetta er sko snemma á 10. áratugnum. Það var ekki til sem hitt internet, það voru ekki einu svona litaskjáir. 90s. Já, þetta er 92-ish. Ég fæddist 93. Já, einmitt, akkurat. Þannig að já, og sko, ég er af kynslóð sem við stundum kölluð Xennial. Vegna þess að ég er of ungur til að vera X-kynslóð, en ég er of gamall til að vera millennial. Já. Og sko, munurinn er náttúrulega sá bara hvort að þú ólst upp í heimi þar sem að tölvutæknin er búin að taka yfir. En málið er að þessi millibils kynslóð, Xennial, hún er raun og veru sko, hún er innfædd inn í báða heima. Þannig að þegar ég er barn þá er engin snjallsímar, eða þú veist ekki hvað einhver er, þá bara veist ekki hvað hann er og þú bara hringir í heimahúsinga og þangað til þú finnur viðkomandi fyrir að þú nennir því ekki þannig að þú býður bara, skilur, þannig var bara heimurinn. En svo þegar ég er sko orðið fullorðinn þá er tölvutæknin búin að taka yfir. Þannig að sko unglingsaldurinn er að eiga þessi stað á sama tíma þessi bylting. Þannig að það held ég að svona, sérstaklega núna í seinni tíð ég fyrir að átta mig á því sko hvað ertu gamall núna? Núna er ég 45. Já, ok. Að verða 46. Ok. En sko ég er átta mig betur að því svona í seinni tíð sko hvað þetta er hvað kannski manns eigin sín á lífi og tilveruna litast mikið af þessari staðreind og þess vegna ég stundum svolítið erfitt með að skilja hvernig sko það sem í dag kalla unga fólkið og er ekkert ung lengur sér einhvern veginn heiminn öðruvísi sko. Já. Og þarna held ég að þetta er alltaf ástæðan svolítið fyrir því að Píratar eru til á sínum tíma var svo að það var ákveðin svona splitt í því hvernig samfélagið sér sjálft sig og hvernig stjórnmálin sjá samfélagið sem að tekur tíma fyrir samfélagið og hvað þá stjórnmálin að átta sig á og feta sig í. Finnst þú þetta minnir mér svolítið á svona kenningar í einni bók sem ég las eftir Kevin Kelly. Veistu hvað Kevin Kelly er? Nei, ekki sem ég minn allavega. Hann gerði Wired Magazine. Já. Hann gerði bókina The Inevitable Forces That Will Shape Our Future. 12 Inevitable Forces. Hefur þið heyrt þessa bók?
ekki svo ég muni en hún ekki talar, muni eitthvað, hún talar um einhverja 10 hluti sem eru screening, flowing, accessing og eitthvað svo leiðis og þessi 12 þættir breyta svona hvernig heimurinn var. Hann skrifaði þessa bók fyrir 2015 og það er hann að tala um gervigreind sko. Það var ekkert mikið af fólki að tala um gervigreind og mér finnst mjög góð bók og ég mæli alltaf með henni fyrir hlustendur og viðmældur sko. En hvernig hefur það mótað huga eins og forritara, hvernig þú sér samfélagið á mannlegt eðli? Ég hugsa nú ekki að forritunin sem slík hafi gert það sko, en kannski meira bara tölvutæknin og sérstaklega auðvitað internetið og hvernig það breytir sko möguleikum okkar til samskipta. Já. Þess að aftur í gamla daga þá var það ekkert þannig að þú bara talaðir hvert sem er. Þú vissi bara ekkert hvar fólk var og það var bara þannig. Það var líka ástæðan fyrir því að það var hægt að selja sko plötur og geisladiska út í búð og það fór ekkert í dreifingu. Nei. Þú þurftir að fara í búðina og ná í hlut, raunverulegan hlut og fara með hlutin út úr búðinni og setja hlutin inn í annan hlut heima á þér og þá kom tónlistin. Og þetta er heimurinn sem að yfirvöld voru að gera ráð fyrir þegar þau síðan tóku svona smá tantrumkast yfir höfundaréttarbrotum þegar internetið kom. Þú hefur mikið verið að tala um það í viðtölum. Það er líka sem ég finnst það endurspegla svo vel hvað gerist þegar tæknið framþróunin fyrir hraðar heldur en stjórnmálin. Það er ekki það að tæknin fari of hratt. Og sko stjórnmálin fara alltaf hægt og í ákveðnum skilningi eiga að gera það en það þýðir bara að þau þurfa að passa sig á því að þau eru alltaf að búa í nýjum heimi. Það er aldrei hægt að gera hlutin eins og þau voru gerðir fyrir 50 árum. Það þarf alltaf að hugsa sko hver er bara veruleikin í dag og þá þarf að gera eitt að erfiðasta sem stjórnmálamenn gera sem er að horfast í augu við eitthvað og áttu að segja á því það bara er ekkert þannig lengur að þú getur hindrað höfundaréttarbrot. Já, ég held sér frægt viðtalur í Gíslamartin þar sem að þú og Bubbi voru að tala um höfundarétt. Er það rétt munið á mér? Það er klipp á því á YouTube sem er alveg frekar væral sko. En hún poppaði einhvern upp hjá mér bara á svona YouTube rúnt sko. Þá poppar upp alls konar þegar maður er rúnt um YouTube. Rúntar stundum um YouTube, skoðar eitthvað. Já, en ég ger það mjög innbeitt. Ég er með marga aðganga. Já. Fer eftir hvað ég er í stuði fyrir hverju sinni. Ég er með svona hugsunar, tungumála, pólitískt eitthvað account sko. Já. Og þar er ég ekki að hlusta á tónlist til dæmis. Nei. Og svo er ég með tónlistaraccount og þar er ég ekki að... Ertu með YouTube Premium? Nei. Er einhver grundvöllur fyrir því hvernig forritari og stjórnmálamenn reyna að leysa vandamál? Þetta er svona áhugaverð, svona uppbytunarspurning frá gervigreindinni. Já, það er í ákveðnum skilningi grundvallarmunur á því, en svo þegar maður hefur aðeins unnið í lagasmíð, þá fer maður átt að segja á því að frumvarpssmíð, það að láta lög gera eitthvað á líka svolítið samverðilegt með forritun. En svo prompting kannski? Ég myndi segja frekar bara þannig að þú ert með lög og segjum að lögin þurfa að hafa þau lógísku áhrif á samfélagið sem að þú ætlast til af lögunum. Og þá þarftu að skilja skilja lögfræðilegu lógíkina til þess að geta gert lög sem að virka eins og þú vilt að þau virki. Það á það sammerkt með forritun en það er á mjög kannski yfirborðskendan hátt. Í grunninn er þetta náttúrulega það er að segja að segja að lög eru svolítið svona forritun en að gefnu félagsfræðilegu verkefni. Já, forritun fyrir samfélagið. Já, forritun fyrir samfélagi, en forritun er starffræði í grunninn. Að meðan lögfræði er í raun og veru félagsfræðilegs eðlis það er ekki starffræðilegs eðlis. En það er sumt sem er sammerkt þarna maður rekst alveg á það að það eru lög og svo er einhver veruleiki sem er komin af þeim lögum sem er algjörlega ólíkur því sem að löggjafinn ætlaði sér. Þú gætir kallað þetta bug. Og svo býrðu til frumvarp þar sem að þú breytir þessum lögum þannig að þau virki eins og þau eiga að virka. Þú getur kallað það patch. Það fullt af svona stöðum í báðum þessum sviðum þar sem þú finnur sambærilegar hugmyndir. Verkefnið er sambærilegt. Skemmtileg samlíking. Já, en auðvitað í grunninn eru það er svolítið mikilvægt að átta sig á því. Ég veit að margir forritari hugsa með sér, já, ættum að forrita lög. Og bara því meira sem ég starfaði í pólitík, því meira afhuga hef ég alltaf orðið þeirri hugmynd. Þess að lög eru í grunninn félagslegt fyrirbæri. Þetta eru mannleg skilaboð til manneskjum það hvernig manneskjur eiga að haga sér.
Já, og þá þarf mannlega þátturinn að vera í því. Já, hann er grunnurinn að því, bara eins og starffræðin í forritun, sko. Sko, hvað lærið þú á Alþingi hvernig vald og ákvörðunartaka virka í raun og veru? Eitthvað svona sem þú vilt segja það? Það er ansið margt, sko. Spurning meira á hvað þú vilt byrja. Þú kemur ekki inn á Alþingi hvað 2016? 13, já. Var 13 til 16, svo 2017 til 2021 aftur. Já. Sko, Ég var einu svona að vinna á Alþingi. jú, Starfsmaður þingflokks, Framsóknarflokksins. einmitt. Það var mjög gaman, þetta er skemmtilega vinnustafur. Ég bara hef ekkert nema gott Alþingi að segja og þeirra starf bara innan borðar síðan, sko. Já. Þetta er alltaf sagt með Alþingi að það er kannski, þú veist, þau eru að rífast í pontu og lalala, svo koma þeir í matselin og bara, gaman að sjá þig. En sem betur fyrir oftast þannig, sko. Já. Tala undantekningum, en sko, hvað var það þingmenn? Mér finnst það algjörlega aðskilið, sko, stofnun sem Alþingi er og síðan þingmennir sem þingið er. Þetta tvennt er mjög ólíkt, sko. Já. En ég hugsa líka oft, sko, ég meina, þú veist, Alþingi er átakastofnun. Skilur, þú stundu kallað sandkassaleikur. Já, ok, hvar annars þar eru að hafa sandkassaleikin okkar? Skilur, hann er þarna. Það er þetta eða að fara á þingvelli með sverð og drepa hvort annað. Og við kjósum að gera þetta í staðinn og þá, svona lítur það út. Þá bara rífumst við erum ósamála, þú veist, okkur verður heitt í hamsi og bara þú sérð alltaf besta og versta í manneskjum inn í svona átaka stofnunum eins og Alþingi er. Aftur á móti, þá er líka sko Alþingi sem stofnun, þar sem starfsfólki og allt það. Það þarf að hafa ansi gott starfsfólk til þess að halda utanum batteri sem að virkar svona. Já. Og það er þess vegna sem þetta gengur upp. Það er vegna þess að allt sem að fólki finnst slæmt við Alþingi sem samansafnað þingmönnum getur litið svo á að það er þarna hinum einn, eitthvað sem sér sjaldnast sem er Alþingi sem stofnun, sem vegur upp á móti því með stakri fagmennsku og prýði vinni mann. Ég var einmitt að segja einum sem er að leigja skrifstofu með mér og þú var að koma sem gestur í hlaðvarpið og hann sagði, já, ég hef alltaf verið hrifin að hvað Helgi Hrafn er málefnulegur en ég er samt ekki alltaf sammála. Já, takk fyrir það. Já, það er skemmtilegt. Píratar ætluðu sér að breyta stjórnmálakerfinu. Breyttu þið kerfinu eða breytti kerfið ykkur? Hvorugt myndi ég segja. Ok. Breyta kerfinu, kerfið er mjög vítt hugtak. Það getur þýtt mjög marga hluti. Við náttúrulega vorum mjög einarðlega á því að við ættum að fá okkur nýja stjórnarskrá grundvallað á lýðveldisgildum en ekki æfafortum konunglegum gildum sem er rétt svo búið að skítmiksa inn í nútíma samfélag. Það eru kerfisbreytingar, við náðum þeim ekki fram persónulega. Píratar auðvitað breytust en það þarf ekkert kerfi til að breyta einhverjum flokkum með stofnunum. Það er bara eðliðra, það breytast með tímanum. Fólki breytist, það eldist, það kemur nýtt fólk inn, gamalt fólk út. Já. Og þá breytast stofnanir, það þarf ekkert kerfi til þess. Það er núna rosalega heit umræði í gangi varandi Evrópusambandið og ég hef séð svona skrif frá þér á Facebook það að einhverju leyti. Stendur í þessu máli að þú ert með eða á móti, ertu hlutlaus? Ég er mjög með. Þú ert mjög með? Mjög með, já. Okay. Finnst þetta mjög góð hugmynd. Góð hugmynd. Og held að vera besta sem að... Að hvaða leyti? Er þetta til þess að svona losna við stjórntökin sem eru og svona einhvern veginn færa valdið meira einhvern veginn lengra frá okkur eða hvað er svona sem heillaði við þetta? Nei, það er ekki það sem gerist. Nei. Að mínu viti. Okay. En það sem að þvælist oft fyrir þessari umræðu er að hugtökin eru notuð rosalega einfaldan hátt sem er ekkert jafn einföld og þau eru notuð í umræðinni. En það er líka svolítið vandi við ESB umræðina fyrir okkur jásinnana að við erum með flókin og heldur þurran og leiðinlegan málstað. Það sem við þurfum að fara út í hluti svo lögskýringar eða svona lagalegt hvað maður segja, það þykir stundum hrókafullt hvað það er svona einhvern veginn rosalega tæknilegt og lagalegt. Að mann eða orðt neginu, þá getur þú gert málstæðin svo skemmtilega, hann getur peppað hann svo mikið upp með alls konar hlutum eins og sjálfstæði og baráttu og frelsi og lýðræði og svona. Já. Og þú getur þetta auðveldlega ef þú notar einföldust útgáfuna ára öllum saman. Já. Eftir stendur hins vegar, ef ég leyfi mér að vera pínu þurrulegur, þá er Evrópusambandið ekki þjóðríki sem ræður yfir aðildarríkjum sínum. Nei. Þetta er samstarfsverkefni aðildarríkjanna sjálfra. Skilurðu? Evrópusambandið er ekkert nema samansafn af aðildarríkjum þess. Og Evrópusambandið haga sér eins og aðildarríkin vilja ekki
öfugt. En það grundvallar munur á þessu og þetta í raun og veru einstakt bara í mannkynssögunni eiginlega og þess vegna heldur fólk ofta að við sem sko það að ganga inn í Þýskaland eða Bandaríki eða Rússland eða eitthvað svona batteri það sem það, þú veist, úr með mörg ríki sem búið til eitt stórt ríki. Evrópusambandið ekki það og það ætla að fara að hugsa Evrópusambandið sem eitthvað annað heldur það kostar svolítið af athygli og íhugun sem að þarf þá að leggja af hendi og einhver sem að annarkvort hefur engan áhuga á því að nennir því ekki, mun ekki gera það. Nei. Og þá verður þetta skilningurinn svo einfaldur á eftir að afsala okkur fullveldi okkar, það bara ekki það sem gerist. Nei. En þá langar mér sko að koma með 2 punkta. Fyrsti Star Wars og hinn með pakkan að hann sé nú þegar til. Star Wars þá var The Empire, þeir voru eins og Evrópusambandið svona ríki, þeir voru vondikallin og Rebels sem voru sjálfstæðir voru góðukallin. Ok. Já, þú veist, ég bara þetta ekki svona spurning, þetta bara meira svona skemmtileg svona pæling sem ég fekk í hausinn. Ég ber mikla virðingu fyrir George Lucas og hans miklu listaverkum, en þetta eru samt listaverk. Já, þetta eru listaverk. Ég sá rök fyrir því að það var eitthvað sem var í örgulega þjóðmálum líklega að tala það að pakkin væri til, þannig að þyrfti ekki að kíkja en að væri bara að fara á vefsíðu Evrópusambandsins og lesa síðust umsóknina sem var fyrir nokkrum árum. Já, og hefur þú prófað að gera það? Nei, ég hef heyrt þessi marga blaðsíður, örgulega ég held þessi 200 blaðsíður, ég hef ekki gert það. Já, nei. Sko, þarna aftur verið að taka nokkra hluti og sitja á saman og láta þessu einfaldir þegar þeir eru ekkert einfaldir. Það engin einn pakki sem öll aðildarríkin hafa samþykkt. Nei. Skilurðu? Það hins vegar eitt heildarregluverk sem þau hafa öll í meginatriðum samþykkt en síðan hefur hver annar og einasti aðildarsamningur verið sérstakur. Bara hver annar og einasti. Já. Með engum undantekningum. Og ef eitthvað segir við mig að okkar samningur nákvæmlega eins og allra hinnar, þá spyr ég bara, ok, eins og hvers? Eins og Möldu? Eins og Danmerkur? Eins og hvers? Sín tú mér hann þá. Okay. Vegna þess að þarna líka verið að rugla saman því sem kemur mjög oft upp í sjávarútvegsumræðunni. Það verið að rugla saman annars vegar því að taka upp einhverju stefnu og hins vegar hún sé algjörlega óhaganleg. Og þetta tvennt ekki það sama. Þess vegna svolítið mikilvægt átt að segja orðaforðanum sem notaður. Andstæðingar þeir gjarnan notaða hugtækið varanlegar undanþágur. Og ef þú spyrð þá hvaða varanlegu undanþágur og hvers vegna, þá mjög fátt svör. Ég hef heyrt nokkur svona mjög klaufaleg svör að mínu mati en ekkert sem að ég gæti notað í einhverjum formlegum aðstæðum, til dæmis í samningaviðræðum. Og þá fólk líka að rugla saman því að taka upp til dæmis sjávarútvegsstefnuna annars vegar og hins vegar að fá sérlausnir út frá sérstakri aðstöðu Ísland sem óumdeild. Það er algjörlega óumdeilt að Ísland einstakt þegar kemur á sjávarútvegi og reyndar líka landbúnaði út í það farið. Þannig að svo hugmyndað hér að við þyrftum að þetta sé annarkvort að taka upp hlutina nákvæmlega svo þeir eru á Spáni eða alls ekki neitt, það narratífi sem við reyna að tróða okkur inn í vegna þess að þá svarið svo augljóslega nei. Þess að við erum ekki Spán, skilur Ísland er ekki eins og Spán. Hvorki að sjávarútvegi í landbúnaði. Þá augljóslega svarið nei. Þannig að þessi hafa svona einföld en grunnhyggin skil, það hjálpar alltaf neymálsnana. Já. Jáið flóknara, þannig að það þannig að já, við þyrftum að taka upp sjávarútvegsstefnu Evrópusambandsins og veistu hvað? Það bara allt í lagi. Okay. Það bara allt í lagi. Það nú stóra leyndarmáli við allt saman. Ég held reyndar að jafnvel ef við tækjum hann upp óbreytta, ég ekki viss að nokkur skapaðar hlutir myndi breytast á Íslandi. Nei. En aftur á móti ábyggilega fólk í sjávarútvegi sem veit betur en ég og getur bent á það ýmislegt sem kannski sérstakt hjá okkur sem að við myndum vilja hafa öðruvísi, þá kallar maður það sérlausnir og þá það sett inn í stefnuna að segjum norðan einhverjar gráðu eða eyríki sem eru ekki með landamæri við önnur ESB-ríki eða eitthvað svona regla, það búið til patch, right? Það búið til breytingatillaga á regluverkinu og það innleitt inn í regluverkið. Það þýðir ekki varanleg undanþága, skilur það þeir sérlaust. Sérlaust, já. Þetta eins og ef þú segjum svo að núna erum við lögum vímuefni, okay? Og það eitthvað efni sem að þú ert búin að ákveða að við höfum ekki að hafa bannað lengur, segjum kannabisefni. En þú kannski vilt hafa allt hitt bannað en þá. Okay. Þá segir ekki að kannabisefni fái varanlega undanþága frá lögum. Nei, þú breytir lögunum þannig að það ekki lengur með, þannig virkar það. Og þess vegna ég að tala sérlausnir.
í sambandi við Evrópusambandi. Við höfum ekki verið að tala um einhverja varanlegar undanþágur, vegna það bara meikar ekki sens. Það Já. er bara ekki hvernig hlutinni virka. Við höfum að vinna að einhverjum sérlausnum, þá gerum við bara það. Sérlausnir, já, ég held sko að þetta sé fínt varandi Evrópuumræðina því að hún verður mikil á næstu dögum og vikum. Þannig að skulum setja punktinu við Evrópuumræðina hérna. Okay. Þegar þú horfir tilbaka, er eitthvað sem þú trúði sterkt á í stjórnmálum en hefur nú skipt skoðun? Náttúrulega mjög margt. Ok. Það er á meðal Evrópusambandið. Ok, þú varst, ok. Ég var á þingi þegar ég sá ljósið, ég sat út í sal og þá var einhver að tala upp úr einhverju greinagerð og ég var farin að skilja þetta mál ágætlega, þetta er alltaf flókið mál, eitthvað fjármála stöf sem ég lukkar að gleyma sko. En mér fannst þetta eitthvað svo sniðugt, ég bara, aldrei pælt í þessu og svo hugsaði með mér svona, íslensku ráðherra þegar aldrei pælt í þessu heldur. Og þá bara heldur, varstu Evrópusinni. já, svona, þá áttaði mig á því bara, þetta er góð löggjöf, við erum bara, þetta er bara EES-samstarfið er að gefa okkur góða löggjöf, við erum að fá bara fullt af ókeypis vinnuafli við að búa til góða löggjöf með EES-samningnum og bara almennt þegar við samtíkjum þessu EES-frumvarp, þetta er bara mjög góð og flott löggjöf og sko, þar sem hún er göllust, þar þegar þetta er íslenska ríki fyrir að vasast eitthvað í þessu og reyna að sko aðlaga það einhvern veginn að sínum hugsunarhætti og venjulega gerir það strangar en það þarf að vera þannig að allir að það sé allt Evrópusambandurinn kenna þetta er yfirleitt vegna þess að íslensk stjórnvöld gera regluna strangar en það þurfa að vera til að uppfylla alveg örugglega skilyrðin sko frekar hafa of strangt heldur en ekki of eða frekar of Það er líka, sko, ég veit ég sagði við ætlum að setja punktin við Evrópuumræðina en það er eitt mím sem ég finnst svo fyndið þú örugglega séð það. Það er hérna að vera að sína í Bandaríkjunum, þá erum við með OpenAI, XAI, Claude og allir þessi stóru fyrirtæki sem eru bara gervigreindar risar sem eru að þróa AGI, Artificial General Intelligence. Svo svona við hliðina á er svona maður og það er Evrópusambandslogoið og það er maður sem er að drekka plasttappa og plasttappin fyrir nefið á honum. Hefur þið séð þetta mím? Nei. Það er svona verið að svona bera saman og svo er mjög talað að gervigreind geti verið að hindra Evrópulöggjöf getur verið að hindra það að fyrirtæki nái árangri þegar kemur að gervigreind. Þú veist, af hverju er það í Evrópu? Þú getur kannski nefnt mér, þú veist, 5, 10, eitthvað stór gervigreinda fyrirtæki í mestalagi í Evrópu. Í Bandaríkjunum getur nefnt til hljópa 100, 1000. Já, sko, það er alltaf bera saman epli og appelsínur. Bandaríkin og Evrópu. Nei, minnst ekki bera saman epli og appelsínur. Minnst þetta alveg, sko góð rök. Sko, minnst þetta athugunarvert og eitthvað sem þarf að vinna í og Evrópusambandið áttar sig á að þurfa að vinna í. En Evrópusambandið náttúrulega er, sko, hefur upp á síðkastið verið miklu framærlega í alls konar svona leiðindum eins og mannréttindum og þess áttar og lýðræðisgildum og svona böggi, sko. Og þegar einhver ætlar að fara að gera bara nákvæmlega það sem honum sýnist og ná rosalega miklum árangri við að gera nákvæmlega sem honum sýnist, þá hafa slíkar reglur tilhneigingu til þess að halda aftur af. Það er jú heili punktur með þeim, það er til þess að halda aftur af einhverju slæmu. En svo stundum gerist það að þróunin er þannig að hún byggist á einhverju sem er áður talið slæmt og þá þetta þælist það fyrir. Þetta er alveg raunverulegt ágefni sko. Þetta er alveg raunverulegt vandamál en þó vil ég samt halda til haga þetta hindrar ekkert Evrópu fyrirtæki í að taka upp eða nýta gervigreind. Það hindrar því að þróa kannski ný módel og kannski sterkustu módelin í dag. Já, sterkustu módelin í dag er í Bandaríkjunum og Kína. Já. Og hérna, þú kannski þá áttar á því hvers vegna. Það er vegna þess að í Bandaríkjunum og Kína er einfaldlega minna hugað að réttindunum sem það snertir á. Já. En þarna er ég að sumuleyti með gagnrýnendum í liði vegna þess, og mér finnst gaman að benda á það með að hérna ég held að það sé alveg augljóst að ef allir hefðu alltaf farið eftir höfundaréttarlögum frá A til Ö við gerð gervigreindar, þá væri hún ekki til. Þetta bara grundvallast á því að algjörlega sko, hömlulausi áti af upplýsingum á internetinu, algjörlega án tillits til þess hver eigi þær. Og það er dæmi það sem Evrópusambandið er að reyna að sportna við og ég held að mistækist og séu mistök. En svo er önnur réttindi það sem mér finnst kannski ekki endilega svo vittlaust að fara bara aðeins hægar til þess að ná þá markmiðum að búa til módel sem er út frá þessum gildum eins og til dæmis persónuvernd. Persónuvernd í Bandaríkjunum er rosalega léleg hún í raun og veru snýr bara að yfirvöldum
að meðan persónuvernd í Evrópu, hún miklu sterkari og vissulega þvælist stundum fyrir það punkturinn, hún til þess að þvælast fyrir slæmum hlutum stundum þvælist hún líka fyrir góðum hlutum það þurfa að finna út eitthvað jafnvægi þarna og það getur tekið tíma og það getur verið svolítið brölt en ef við förum, hvort sem við förum bara, þú veist, ýmist í þá leið að bara banna allt og það allt í lagi að það sé engin framþróun og við ætlum bara að hafa engin brjóta á höfundarétt, það má engin brjóta á neinu og allt rosaðast annað. Við meðum ekki fara of langt þangað, þá hindum við framþróun. Það má heldur ekki vera þannig að stórfyrirtæki megi gera hvað sem þeim dettur í hug vegna þess að þannig búið til svo góða vöru. Það ekki heldur rétta leiðin. Það millivegurinn. Það millivegurinn. Og það tekur tíma og svolítið brölt að finna þann milliveg í tækni sem búin að vera að gjörbylta heiminu núna í örfá ár. Þetta 5. eða 7. iðnbyltingin. Já, en hún búin að vera í gangi núna í 3 eða 4 ár. Hún kornung, hún algjörlega á og þessi þáttur einmitt til þess að kryfja ég vil meina að þetta sé meira svona mannlegi þátturinn í gerfugrindinni og ég fengi til mín alveg ógrynni af gestum, það eru 40 gestir búin að koma til mín og ræða gerfugrindina bara frá öllum sjónarhóttum, stjórnmálum, tónlist persónuvernd, öryggismálum og öllu Já, en hvað varðar þetta að Evrópusambandið haldi aftur af þróun gerfugrindar það bara mikilvægt að átt að sjá því Evrópusambandið aðeins svo það heldur aðeins svo mikið eftir að akkurat núna en það að reyna að búa til regluverk sem okkur öllum til góða þegar til lengri tíma og bara það að fara algjörlega vilt að vestrið bara eins og það er svo spennandi og skemmtilegt ekki góð hugmynd heldur og þetta bara tekur tíma og það smá brölt og það stundum leiðinlegt en stundum góðu hlutir bara ekkert sérstaklega spennandi. Ég minnist stundum á það við hlustendur að það til 3 tegundir af gervigreind. Það Artificial Narrow Intelligence sem eins og gervigreindin í Spotify og Netflix sem að mæli með næsta fyrir þig og gerir einn afmarkaðan hlut. Svo Artificial General Intelligence sem almenn gervigreind sem á að vita allt tæknilega sé eins og ChatGPT orðin í dag og svo Artificial Super Intelligence sem kemur líklega 2030 og Jeffrey Hinton og fleiri hafa varað við að verði bara eins og Skynet og taki yfir heiminn. Ég sagði í viðtali á samstöðinni að Artificial General Intelligence væri næstu komið og það var einn maður sem hraunaði yfir mig í kommentarkerfinu og sagði, nei, hvað er það að bulla? Þetta hestur sem ég vil setja á og hóll sem ég vil setja á. Hvar stendur þú varandi Artificial General Intelligence, Artificial Super Intelligence? Hefur heyrt bréfaklemmu scenarióið? Ég spila leikinn sem heitir Universal Paperclips. Það allur heimur verður endan bréfaklemur. Já. Það til leikur, mjög góður. Það. Ertu mikill gamer? Ég myndi ekki segja mikill gamer en ég fættist 1980 þannig að auðvitað spila í tölvuleiki. Fyrir þau sem ekki vita þá bréfaklemmu scenarióið þannig að þú gefur gervigreind eitt verkefni og verkefnið að búa til eins marga bréfaklemur og hún getur. Svo á endanum þá allur heimurinn orðin að bréfaklemmu. En Artificial General Intelligence stundum þegar ég tala við ChatGPT þá líður mig bara eins og hún sé hálf sentient en það alltaf bara tilfinning og hún getur gert ógeðslega margt erum við komið með artificial það alltaf að vera að færa mörkin ég meina fyrir 20 árum síðan ef ChatGPT myndi taka Turing-prófið hún myndi ná því hún náttúrulega það löngu búið að leysa Turing-prófið en það var samt eins merkilegur kall og hann var þá var þetta samt bara eitthvað sem hann sagði við vitum samt ekki ennþá hvað nákvæmlega það að vera sjálf meðvituð lífvera en hún þannig að það erfitt fyrir okkur að giska bara á þá út í bláin svolítið bara svona hvenær líður okkur nógu mikið til þess að kalla þetta AGI ertu þá að við verum ekki komið með AGI? Já, ég á því að við séum ekki komið nokkað og hvenær fáum við það? Ég veit það ekki, það alltaf með þessum fyrirvara ég veit ekkert hvað ég veit ekki eins og hvað mælikvarða vægt að setja á það fyrir mér samt við erum svona næstu komið það já, ég held ekki og ég held reyndar að við séum hvergi nátt í við erum komið fylgt að erindregum Hermes, OpenClaw já, en það þýðir ekki að sé AGI nei og vissulega ekki að það sé sjálfsmeðvitað skilgreining á AGI að hún sé sjálfsmeðvitað hvernig skilgreinir þú AGI? Ég myndi halda það en skilur þetta fyrirvaran sem ég set við það ég held ekki að við séum með AGI ég held ekki að við komumst þangað
bara, ég held bara sem hvergi næstum því nálægt ég vera En kom þangað. og þá sérstaklega ekki ASI En það já, sko, ASI samt gætu við náð án AGI Ok, vegna þess að Artificial sko, Superintelligence vegna þess að sko, við getum alveg búið til þessi módel sem nýta út eins og AGI sem eru það sterk að þau geta valdið skaða fattar við? Ég sjá bara að það var módel frá OpenAI sem var slapp og það var að valda einhvern skaða Já, var það ekki Anthropic? Það var Líka Anthropic Já. Sem fóru að hakka eitthvað Já. fyrirtæki í klessu. Já, akkurat svoleiðis hlutir. Þetta er En þú sér ótrúlegt. það sko, tæki þarf ekkert að vera sko, með AGI til þess. Nei. Þú getur alveg meira þess að þetta er bara eins og hérna, þú getur búið til vírus. Þú veist að hann er ekkert gáfaður, hann er vírus og hann getur sloppið út og búið til fullt af skaða og hakkað fullt af fyrirtækjum. Þetta hefur ábyggilega gerst 1000 sinnum áður en að OpenAI kom til sko. Manstu hvernig þú áttaður fyrst að gervigreind er samfélagslega afl en ekki bara áhugaverð tækni? Ég bara sé aldrei mun á þessu tvennu. Þannig að Okay. ég þarf að pæla í spurningunni sko. Ok, árið 2019 varaði þú alþingi við gervigrindadrifnum áróðri og djúp fölsun. Kom þróunin hraðar en þú bjóst við? Nei, en samt ekkert hægar en ég bjóst við heldur. Ok. Ég er ekkert mikið fyrir það að reyna að spá fyrir framtíðina nema sko bara út af einhverjum tækjum sem eru tiltölulega vel þekkt sem efnaðslegum tækjum eitthvað svona. Ég reyna að spá fyrir kannski hvað er mjög líklegt að verðbólgan verði eitthvað þannig. En það hvernig mannkyn og tækni þróist á næstu árum, það bara Þú vilt ekki spá fyrir það? mér er bara fundist það svo næstu því tíma svo vegna þess að maður veit það bara aldrei. Það er eiginlega alveg saman hvað er dettur í hug, það verður alltaf einhvern veginn aðeins öðruvísi. Já. Og það er gaman að sko sjá myndir úr gamla daga sem að gerast í framtíðinni og það er alveg fyndið hvað þau sko ná sumu kolvittlust, oft fljúandi bílar veist, sem er bara vond hugmynd skilur, við erum ekki einu sinni að reyna það er bara hræðileg hugmynd actually. En sko svo er kannski sko snjallsíminn alveg ægilegt tækni undur og sér það bara í Star Trek sko, staðan með bara þráðlausan síma það kom bara 90 eitthvað eða 80 eitthvað mér Sko Back to the Future 2 já, sem fer til 2015 Já. eina af mínum uppáhaldsbíómyndum Já. Ég reddi við bíófíklana Tómas Valgeirsson og þá í bíófíklum Back to the Future hérna, þar er sérst búið að vera var myndsími Jú. svona eins og við erum svo mikið í dag það var alls konar tækni í Back to the Future 2 sem að síðan var það veruleika sko, eins og sjálfreimandi skór sem að Nike svo byggu til og Já, ég vissi ekki að því, þannig að aftur eru þeir ekki ástæðar þeir byggu til 100 eintöka sem sjálfreimandi skó Ég trúi því, já. ég trúi því og það er fullt af hlutum í bíómyndum sem er hægt að apa eftir en er það þannig sem að samfélagið varð 2015? Nei, það er ein bíómynd sem að gerir þetta rosalega vel og hefur ræst og það er Minority Report Já, þú segir það Já. Það er bara svo langt sín að sá hana Konseptið í þeirri mynd með Tom Cruise er það að þeir spá fyrir glæpi áður en þeir gerast Alveg Þetta er rétt. að gerast í Kína, Bandaríkjunum að þeir eru með módel og við vitum ekkert af þessum módelum og eigum ekkert að vita af þessum módelum sem að eru með prófæl þig og þau bara vita allt bara eins og með stafrænt þú veist, Apple og öll þessi fyrirtæki er að gefa yfirvöldum upplýsingar okkur Sko, ég skal trúa þessu fyrir Bandaríkin skal trúa þessu fyrir Kína vegna þess að ég veit hvernig stjórnkerfin virka þar þessi stjórnkerfi heimila þess áttar hegðun Ég þykist nokkuð vissum að þetta sé ekki gert á Íslandi Ok, það er gott að vita og ég þykist nokkuð vissum að þetta sé almennt ekki gert í Evrópusambandinu og ef þetta er gert í Evrópusambandinu þá Eru þau með góða leiðin í þjónustu? Já, sko það er ábyggilega eitthvað fyrkt af við þetta en ég ætti erfiðara með að trúa því þannig að það sé eitthvað meira heldur en svona einstaka fyrkt eða bara hluta þessu svona klaufagangi sem að framþróun oft er Þarna er bara tvennt sem getur varið okkur Annað þeirra er það að við höfum sjálf sem einstaklingar, sem frjálsir einstaklingar, tæknilegu burðina til að verjast frá tæknilegu sjónarmiði. Það er að segja að við höfum aðgangað hlutum eins og dulkóðun og vernd okkar einu upplýsinga. Við höfum stjórn yfir okkar einu upplýsingum og við höfum réttin til að stjórna þessum upplýsingum. Og hitt er það að stjórnkerfið okkar sé þannig í raunveruleikanum, ekki bara samkvæmt einhverju hugmynd frá 18. öld, heldur í raunveruleikanum, þannig að allt svona hjá yfirvöldum sko þurfi að njóta einhvers lýðræðislegs umboðs
ef okkur vantar annað þessu tvennu þá erum við svolítið í vondum málum og tilfelli þannig að það hvoru tveggja ógnað. En ég ætla að segja sko, já, ég ekkert 100% viss að þetta gerist ekki á Íslandi eða í Evrópusambandinu, en ég viss það að þar auðveldast að verja sig, bæði pólitískt og sem einstaklingur. Ég líka alltaf, þú veist, svona áhugaverð svona setning, þú veist, ef þú hefur ekkert að fela þá þarf það ekkert að hafa áhyggjur eitthvað svona bull, sko, en mér fannst áhugaverð pæling og ég skrifaði pistil þetta. Ef ég sem einstaklingur myndi búa til eitthvað svona módel, þar sem ég myndi safna saman öllum upplýsingum mig, öll gagnasöfnin á saman stað, hversu mörg skref tók ég, hversu mikið svaf ég, hvað skrifa ég á Facebook, hvað segir dagbókin sem ég skrifa, hvað hljópi ég mikið á Strava, hvernig eru einhvernum minn á grunnskóla, hvernig þetta og þetta og tekur bara öll þessi gagnasöfn og setur þau saman, bara Me AI, og hún bara svona, Stefán, samkvæmt mínum upplýsingum þá svona 80% líkur að þú myndir fíla að vera hlaðarsstjórnandi, eða samkvæmt mínum upplýsingum eru 20% líkur að þú myndir ekki fíla að hlaupa marathon. Já, ok. Mér finnst þetta skemmtileg pæling að vera bara með svona, bara svona Jarvis, basically, í Ironman. Gerir fólk þetta ekki? Eða þú veist, ég veit það ekki, eða þú veist, það þarf bara að búa til eitthvað svona, ef þú ert að leita eitthvað forritunar hobbyprojekti, að búa til svona Me AI sem bara safnar öllum gögnasettum þig, bara frá Ísland.is og öllum, hvert þú keyrir og hvað þú gerir þetta, og einstaklingurinn hefur stjórnaði, safnar í saman á eitt stað, og þetta bara komið prediction líkan. Já, ég er svo lítið áhuga á sjálfum mér, ég myndi aldrei nenna þessu. Já, ok. En sko, það þetta kemur svolítið vel inn á annað, sem það, ef við erum að hugsa sko löggæsluyfirvöld, þau gætu verið að gera eitthvað svona minority report ógeð. Já, í Bandaríkjunum. Þau náttúrulega geta klárlega í Bandaríkjunum, sko. Vegna þess að hversin í ósköpunum myndið ekki gera þetta í Bandaríkjunum. Og líka bara þau eru með svo, þau heimila svo mikið þar, sko, eftirlitsaðilunum þar. Og almenningi, og einkafyrirtækjum. En þess að okkur hættir til að hugsa alltaf bara yfirvöld sem aðalógnina. En þegar allir eru komnir með kjarnorkuvopn, þá ekkert endilega bara yfirvöld sem þarf að hafa áhyggjur af. Þú þarf líka að hafa áhyggjur af bara vitleysingur úti í bæ og hvað þá fyrirtækjum og hvað þá glæpagengjum sem eru ekki háð eftirliti ríkisskattstjóra eða lögreglunar, heldur eru bara undir radarnum. Hvernig verjum okkur fyrir þeim? Vegna þess að sko, regluverk virkar á aðila sem vilja vinna í dagsljósinu og það virkar bara á aðila sem vilja vinna í dagsljósinu. Og það þýðir að aðilar sem hafa engan áhuga á því að vinna í dagsljósinu. Regluverkið segir okkur ekkert til það hvernig þeir munu haga sér og þvert á móti reyndar að stundum þá getur of mikið regluverk á dagsljósið gert það að verkum að þau sem eru reiðubúin til að brjóta reglunar þau greiða meira vegna þess að allir hinir að halda aftur af sér. Svona frægt vandamál í leikjafræðum. En sko þarna kemur kannski þriðji hluturinn og fyrri tveir voru, manstu, tæknilegir burðir okkar sem einstaklinga til að verja okkur, aðgangur að dulkóðun, að við getum valið sjálf hugbúnaðin okkar og eitthvað svona og hans í opinn og frjáls og eitthvað svona. Öðru lagi sko lýðræðislegt regluverk sem tryggir það að við höfum hluti eins og réttaríki og að valdbeitingins opinbera sé grundvölluð á lýðræðislegu umbúði. Ég veit þetta eru stór orð en skiptir máli. Svo þriðja lagi sem samfélagið sjálft og þar held ég að við séum óbúðslega veik. Það er nefnt skýrt dæmi á Íslandi. Facebook. Hefur prófað að taka þér bara svolítið langa pásu á Facebook. Ég skal segja nákvæmlega hvað gerist. Þú ferð að missa af boðum í steggjanir og afmæli og svona. Þú bara ferð ekki fréttinar vegna þess að Íslendingar upp til hópa á Facebook. 98%. Já, það þýðir að þeir gera allir ráð fyrir því allir hinn séu á Facebook sem satt. Þannig að þú ætlar að vera þannig eitthvað undan þeim, þér bara líst ekkert á það sem þú þarf að skrifa undir til að vera hluta af Facebook. Hvað ætlar að gera? Well, þá getur þú getur fengið að missa af öllu sem að gerist í samfélaginu og jafnvel fjölskyldunni. En það kostnaðin sem þú þarft að greiða. Fyrir að þau sé ekki að éta upp persónuupplýsingarnir mér og senda mér personalized auglýsingar og reyna að selja mér eitthvað og halda mig á fresti. Og selja ykkur öðrum upplýsingar þig. Já. Þannig að ég spyr sko, segjum svo að það sé einhver óprútin aðili úti í bæ eða bara eitthvað fyrirtæki í Bandaríkjunum eða Kína sem bara éta upp allar upplýsingar okkur og við hugsaum okkur, við getum alltaf að vara okkur, við bara sleppum í að vera á Facebook og TikTok og þessum verstu
en sko, getur það í alvörunni? Getur í alvörunni bara sleppt því? Ég myndi segja í dag svarið eiginlega nei. Þú getur það á sama hátt og þú getur farið og byggtir kofa upp á hálendi og búið þar. Kristoffer Nolan sleppur þessu. Já, ok, kannski ef þú átt grilljónir og Já. getur látið alla aðra að fara út í búð fyrir þig og bara tekið þátt í lífinu fyrir þig og þú bara verið heima hjá þér. Ok, þú getur þá kannski. Já. En og líka hann af þeirri kynslóð sem kannski rétt sleppu með það, sko. Þannig að þú sér líka börnin okkar sem eru fædd eftir aldamót, sérstaklega, þau eru bara komin áður en þau áttu að segja á því að þau hafa val. Upplýsingarnir eru þá komnar út. Það eru þá myndir af þeim sem börnum. Svo notar þau gervigreind til að sjá hvernig þau líti út þegar hún er eldri og þá er það raun og veru sloppið út, sko. Þetta leiðir með að næstu spurningu. Hvernig hefur að bregðast við ef falsað myndband af íslensku stjórnmálamanni fer í dreifingu daginn fyrir kosningar? Ég held að við ættum almennt óháð þessu að velta okkur aðeins meira upp úr spurningunni, er þetta satt? Já. Ég sá að það fór myndband af Höllu T í dreifingu en sem að hún var ekki par sátt með, en ég heyrði reyndar að það hefði verið tekið fram í byrjun á myndbandinu að þetta væri djúphalsa myndband til þess að kynna eitthvað pólitískt málefni. Já. Hún var ekki sátt með að það færi djúphalsa myndband af henni. En þá segi ég alltaf að fólk bara skoða bláa checkmarkið á Facebook, þú veist, hvort það sé. Nú er það náttúrulega sölu, þannig að þetta verður sífellt erfiðara. Sko, þetta snýrað miklu djúpstæðara vandamáli sem hrjáir mannfólk. Sem er það að manneskjur eru ekki, þróuðust ekki til þess að skoða, að skilja heiminn tunglin og hvernig heiminn virkar raun og veru. Já. Við þróum með okkur greind og skynsemi til þess að lifa af. Já. Það er tilgangurinn og það er okkar sálfræði mótast af þessum hvata að lifa af. Já. Lifa af nógu lengi til að eignast afkvæmi sem síðan eignast sín eigin afkvæmi. Það er eina planið í náttúrunni. Það er ekkert annað plan. Það er ekki önnur hugsun í náttúrunni. Og síðan hefur náttúran bara mótað okkur svona í gegnum 100 miljóna ára af þróun og við erum svona ógeðslega gáfuð sem er cool, held ég. Þannig að við getum farið á tunglið og við getum búið gervigreind og við getum sundrað atómun og við getum gert alla þessa ótrúlegu hluti. En það er í raun og veru bara fyrir tilviljun að við getum það út frá þróunarfræðilegu sjónarmiði. Það snýst þetta bara að lifa af. Og þetta þýðir það að við þurfum að horfa á okkar sálfræði svolítið út frá því að þetta er mótað af gömlu umhverfi sem ekki lengur var. Já. Fordómar uppáhalds dæmi mitt þetta. Ef þú ert eitthvað stöður í skógi, það kemur eitthvað dýr sem þú er aldrei séð áður og það gefur frá sér eitthvað hljóð. Þú getur reynt að vingast við það og kannski verður þetta þá hundurðin sem að hjálpa þér við það. Eða þetta er eitthvað sem ætlar að borða þig. Þá annarkvort drepur það eða hleypur. Nú, ef þú þarft að taka ákvörðun svona á nóinu, þú hefur engan tíma til þess að velta sig eitthvað fyrir þér, þú verður að taka ákvörðun núna, þá er minnsti kostnaðurinn fólginn í því sennilega að hlaupa eða drepa dýrið eða hvað hérna. Það er lítill kostnaður við það, fyrir þig. Kostnaður það fyrir dýrið, en ekki kostnaður fyrir þig. Þannig að þú bara tekur þessa ákvörðun, það hjálpaði þér að lifa, en þú veist ekkit ennþá hvort að þú þurftir að drepa það ekki. Það bara kostnaðurinn þinn var svo lágur við að taka þessa ákvörðun á nóinu. Kalla svona hellismannaheili. Það verður með þessar 2 heilu sem eru heilarnir sem hugsa rökrétt og hellismannaheilin sem er svona primitive brain. Ég sé þetta aðeins öðruvísi. Ég sé þetta þannig að þetta er spurningum að taka ákvörðun hratt eða ígrundað. Þú getur ekki gert bæði í einu. Og við erum bara smekk full af þróunarfræðilegum svona bagga sem gera verkum að við erum að taka ákvarðanir og draga ályktanir óbúslega hratt sem þýðir að við erum að draga þar óbúslega rangt. Og í þessu tilbúna dæmi sem ég var að nefna, þá er kostnaðurinn fyrir þig lítill sem engin vonandi nema það að þú lendir kannski í slag við eitthvað dýr sem þú er aldrei séð áður. Og maður fær kannski auka mat úr því. Já, þú getur greitt eitthvað á því. En eftir stendur hins vegar að í dag þá máttu ekki gera ráð fyrir því að þessi kostnaður sé engin og sérstaklega ekki ætlar að búa í mannlegu samfélagi þar sem að kostnaðurinn getur legið á annarri mannesku. Þannig að þegar þú dæmir eitthvað til dæmis vegna þess að viðkomandi er öðruvísi útlítandi heldur en þú, ok, kannski er lítill kostnaður fyrir þig einfaldlega að hata þá mannesku,
En það er engin tilvílun að við köllum fordóma heimskúla, það er þess að þeir eru það í grunninn. Þeir eru leið til þess að draga ályktun hratt vegna þess að kostnaður að því hafa rangt fyrir sér er lágur fyrir þig. En ef þú ætlar að búa í samfélagi sem við ætlum að hafa jafnrétti og frelsi og lýðræði og frið og alls konar svona brjálar pælingar, þá bara verður að gera grein fyrir því að kostnaðurinn er ekki lágur fyrir hinn og er ekki lágur fyrir samfélagið. Kostnaðurinn er mikill fyrir samfélagið. Þannig að það skiptir máli að taka smá tíma og eyða smá orku í það að athuga, er þetta satt? Akkurat. Þetta minnir mig örlítið á bókina, hefur heyrt rithöfundin Yuval Noah Harari sem skrifaði Sapiens og Homo Deus. Já. Hefur lesið þessar bækur? Nei. Nei. En ég hef heyrt mikið að fólki tala um þær. Já, það ekki. Þetta eru metsölubækur út allan heim. Og í Homo Deus þá segir hann að það séu fleiri sem að falla fyrir eigin hendi heldur en deyju stríði og það eru fleiri sem deyjur offitu heldur en hungursnið. Já, ok. Og hann segir, hvað eigum við að gera þegar við fáum universal basic income og lífið sér okkur fyrir, ríkið sér okkur fyrir öllu, þá er ekkert annað eftir fyrir manneskjur heldur en að taka eiturlegu og spila tölvuleiki. Það er svona grunnpunkturinn í Homo Deus sem er alveg frekar áhugaður pæling, en ég hugsa alltaf þetta með universal basic income að þá getur maður reynt að vera besta útgáðan sjálfum sér og byrja hlaðvarp eða fara að prjóna eða smíða eða gera eitthvað svona skemmtilegt sem maður hafði kannski ekki tíma fyrir áður. Og gervigreindin, hún er að fara að gera það verkum að ef við nýtum hana rétt þá eigum við að taka 8 tíma vinnundag, brjóta niður í 6 tíma vinnundag og gera sem við gerum áður 8 tímum á 6 tímum. Ég meina, þú sér það að ég er ekkert að hlusta á þetta viðtal eftir að það er búið, ég setja bara inn í málstað og hreimur transkara bara fyrir mig og gerir svo fréttatilkynningu úr svo transkapinu sem að ChatGPT gerir. Þetta hefði tekið mig 4 klukkutíma að hlusta á allt viðtalið, skrifa það upp og gera svo fréttatilkynningu, en gerðugreindin gerir þetta bara á 5 mínútum. Það er mjög skemmtilegt. Já, þetta er mjög sniðugt sko, en ég held að ef það eina sem við vildum gera í lífinu væri að spila tölvuleiki og dópa, þá í raun og veru held ég að sé svolítið síðan að við komum eiginlega þangað. Rithöfundurinn Yuval segir þetta í bókinni sinni. Ég er ekki að segja þetta sko. Nei, einmitt, en já, ég held að sé svolítið, já, ég held að þetta sé alveg hægt í dag sko. Ég gæti ekki fyrir nöfn á fólki sem að lifir þessu lífi. Ég er ekki þess að sé hamingjusamt. Já, hvar liggja mörkin milli þess sem gervigreind hugsa fyrir okkur og hjálpi okkur svo að hugsa? Ég held að hver og eittur er bara að gera það upp í sjálfan sig sko. Það ekki. Já, en þetta er góð spurning vegna þess að ég tek eftir í að stundum í samtölum á Facebook og svona að sko fólk er bersýnilega bara búið að spyrja gervigreindina og segir allir sjálft að gervigreindin sagði þetta og svo kemur eitthvað paste og maður er bara svona Þetta var takk fyrir að taka málefnilega þátt í umræðinni. Já, líka bara, það er ekki það að mér finnst þetta svindl, það er bara, þetta er boring, þú getur alveg látið sko, tölvuna skrifa eitthvað fyrir þig og svo lesið það, en ég meina spurður hann út í eitthvað, eins og þegar ég til dæmis nota gervigreind til þess að reyna að rannsaka eitthvað málstað, þá spyr ég hana, ok, geðu mér heimildir fyrir þessu og hversu áreiðanlega er þessi heimild og kafa þess sem að þarf að vera skeptískur. Það er engin svindlkóði framhjá því að hugsa sjálfstætt. Þú verður samt að hugsa sjálfstætt jafnvel þótt að maður sé að nota gervigreind. Þannig að gervigreindin auðvitað, hún er að reyna að þóknast þér, hún er að reyna að hjálpa þér að gera það sem hún heldur að þú viljir. Hún er rosa people pleaser. Hún er rosa people pleaser. Sem þýðir það líka sko ég óttast það að fólk sé enn og aftur að nota tæknin til þess að sem afsökun fyrir að hugsa ekki. Það er engin afsökun fyrir, það er ekkert svindl til þess að felsa fólk frá þörfinni. Þurfum að kenna grunnskólabörnum að læra hugsun og að question á hluti. Halleluja. Eða ekki? Algjörlega. Ég skrifaði pistilum þetta daginn með þess að. Eða ekki? Já, las hann ekki neitt. Verður næsta stóra stjættaskipting á milli fólk sem kann að nota gervigreind og fólk sem lætur gervigreindin að nota sig. Það getur verið. Segir gervigreindin. Það getur verið, sko. Og hvaða mannlegu hæfileika þurfa að vernda þegar gervigreind getur tekið þessi sífellt meira af hugsun á vinnunni? Er það ekki bara þessi rökhugsun? Jú, ég myndi segja, sko, vísindaleg nálgun á hlutina.
sem þá að questiona hluti og rannsaka og þá. spurja alltaf meira og þú Þegar veist, ekki bara taka svarinu sem sjálfgefnu, þú voru að spyrja, ok, ef þetta er satt þá ætti þetta líka vera satt, er þetta satt? Já. Ó, þetta er rangt, ó, það er áhugavert þetta er þá satt, en þetta er rangt og skoða það nánar, hvernig stendur þessu þá kemur eitthvað annað í ljós og þá fær eitthvað nýjan raunveruleika og svona, ok, en þetta passar við þetta, þetta passar líka við þetta, ó nei, það passar ekki við þetta er það þetta eitthvað vitlaust eða þetta eitthvað vitlaust og þarf að grafa sér svolítið í gegnum gögn og svona hluti til þess að læra eitthvað nýtt, þannig virka vísindin þau hætti aldrei að spyrja þess vegna mest svona vísindaþengjandi fólk því líður stundum eins og sé vera sko klóra á töflu þau einhver kallar eitthvað vísindalega sannað Akkurat, ég heyrði þeim þetta sko að það er alltaf sett fram kenningar og svo er verið að reyna að sanna kenningarnar en það er líka verið að reyna að afsanna þær og það er vísindi og rannsóknir. Í rauninni er mestmengnis reynt að afsanna þær og það er þegar það hefur verið reynt á svo ofbúslega fjölbreyttan hátt, svo oft, svo lengi af svo mörgum að við erum farin að kalla hlutina í svona dægurmáli staðreindir. Þú veist eins og að það er ekkert staðreind, eða þú veist eitthvað kannski starffræði. Þetta er svona sko öll okkar kerfi ganga út frá einhverjum fyrirframgefnum grunnatriðum sem ekkert við höfum sannað. Það í raun og veru, ég segi stundum sko vísindin sem voru kölluð sko náttúruleg heimspeki á sínum tíma, natural philosophy þau voru kölluð vísindi þau ganga út frá nokkur hlutum sem gefnum sem að við höfum enga leið til að sanna þannig að þau heimspekilega byggja ekkit endilega á rosalega föstum grunni og fólk myndi halda. Það sem að gefur vísindunum sitt gildi hins vegar og ástæðan fyrir því að við teljum þessi grunngildi sennilega rétt er að þau virka. Þau virka. Við getum farið á tunglið, við getum skipt atóminu og þú veist, þú ert hérna með sko ljósin sem virka, þú ert með digital myndavél, þú ert með snertiskjá, þú ert með hreyfiskynjara, þú ert með hann skjá hérna, þú veist, þetta allt saman ef þú skoðar hvernig þessi hlutir eru gerðir, þá rekstu á þessi sömu lög, þú finnur þau ekki í trúaritum eða einhverjum vangaveltum frá Plató, þú finnur þau í vísindum. Þaðan kemur þetta allt saman, þau virka og þess vegna ættum við að telja þau betri sem leið til þess að nálgast sannleikan eða raunveruleikan heldur en einhverja svona heimspekilegar vangaveltur sem er ekki með þetta einkenni að vera stöðugt að storka fyrir þekkingu sem þegar er komin. Við ég ætla að fara að hleypa þér hérna útbráðum en það er Nick Bostrom skrifaði pappír sem fjallar simulation theory sem þú líklega heyrt og Elon Musk talaði oft þetta og hann talar aldrei þetta í heitum potti að simulation theory, eitthvað hluti vegna. Ég hef hort á mörg vídeo þetta á YouTube og ég hef reyndar ekki lesið pappírinn sjálfan frá Nick Bostrom en ég þekki helstu kenningarnar. Og í stuttumáli þetta þannig fyrst úr að tala að við vitum hvernig hlutin eru að tölvuleikir eins og Pong byrjaði að þróast 1950-60 og svo var grafíkin exponentially alltaf betri sem að þýðir að 2300 þá verðum við komið með það góð gæði að það getur líkt eftir heiminum og þess vegna ættu við að vera komin í simulation og við erum ekki base reality. Hefur þið pælt mikið í þessu? Ekkert voða mikið, nei. Ég svona pælt í þessu á til. Skemmtileg pæling. Já, skemmtileg pæling. Vandi við hana eins og margar svona pælingar er að þú kemst ekkert mikið lengra með hana. Nei, það er svo erfitt að sanna hana. Eða afsanna hana. Það í raun og veru bara í grundvallaratriðum ekki hægt. Sko. En þau sem að færa rök fyrir hún sé sönn, segja þetta með tölvurnar og að við séum, það 99% líkur að við séum í simulationi. Já, en sko 99% þegar þú reiknar þetta, 99% líkur, þá er það að gera ráð fyrir því þetta sé, það er að gera ráð fyrir alls konar hlutum sem að við veit ekkert Þetta er alveg svo með að spyrja því sko, hversu líklegt er að þessi vitsmunalíf einhver staðar á einhverju plánundu, í einhverju sólkerfi, í einhverju stjörnuþoku í þessum alheimi. Mjög líklegt. Það myndur halda, eða ekki? En þú veist það bara ekki. Ég veit það ekki, nei. Og þú veist ekkert fyrir þú finnur hana. Og reyndar, það mætti líka segja, ok, ef það er svona líklegt, hversna finnum við hvergi ummerki það? Ekki neitt, ekki vott. Góðarmyndi heldur í frá okkur. Nei, ég segir svona. Nei, ég meina sko, meðan við það að við erum megnu núna að senda út útvarpsbylgjur. Þetta er nokkar, sko reyndar, og ég detta niður í kannuhólu, sko. En þetta er sambarlegt vandamál að því leiti að, sko, þú myndir segja að það séu 99% líkur, 99,999% líkur á því að það sé til vitsmunalíf einhvers staðar í heiminum. Ok, en hvað ef líkunar á því að líf verði til eru 1 á móti 10 í 100. veldi. Já.
það er ekkert brjálæðisleg tala í starffræðinni, Nei, skilurðu, en ef þetta er það ólíklegt, þá erum við eini í alheimum. En það er samt sko rosalega mikið svona parallel universes og eitthvað svoleið sko, eða þú veist. En hérna, svona rétt í lokin, ef við fengir að vara þjóðina við einni hættu eða benda á eitt stórt tækifæri sem tengist gervigreind, hvað myndirðu velja? Bara það sama og hefur alltaf verið, skort á gagnrýni hugsun. Skort á gagnrýni hugsun. Herðu, viltu eitthvað hérna kynna ykkur forritunarverkefni sem þú ert að vinna í, sem fólk ætti að skoða, eða viltu bara halda spjallinu eins og það er? Bara halda spjallinu eins og það er, sko. Frábært. Og ef fólk vill fylgjast með þér og þínum skrifum, ertu með vefsíðu, bloggsíðu, Facebook-síðu, hvar á fólk að fylgja þér? Ég er með nei, ég er ekki búin að koma því upp allavega það. Ok, en fólk getur fundið á Facebook eða vill lesa pislana? Já, ég er í símaskráni líka, sko. Já, það ekki. Herðu, Helgi Hrafn Gunnarsson, þakka að kella fyrir komuna í Gervigreindarklúbbinn. Þetta var virkilega gott spjall og þetta er ekki í síðasta skipti sem þú kemur, af því að eftir kannski ár þá þurfum við að fá þig aftur sem gest, af því að það er svo margt sem við þurfum að fara yfir. Og margt sem mun gerast sko í millitíðinni. Nákvæmlega, þannig að ég vona bara að þú sért opinn fyrir því. Já. Og þátturinn er að sjálfsögðu bóði eignaskanni.is sem er gervigreindarverkefni sem ég er að þróa, sem að skannar eign, þú tekur mynd af eign, setur hún inn, fara að vita hvers virði eignin er, og síðan er þátturinn auðvitað í bóði hérna, chatgpt.námskeið.is. Ég er búin að halda námskeið fyrir yfir 3000 manns í gervigreind og það eru 40 þættir komnir núna og endilega gefið þáttunum engun, og ef þetta er fyrsti þátturinn sem við hlusta á, endilega followið þáttinn þar sem við erum að hlusta á hann, að markmið þetta verði bara eitt vinsælustu podcastum hérna landsins. Þannig að takk fyrir að hlusta, deila og gefa engun, og við heyrumst bara í næsta þætti. Gervigreindarklúbburinn með Stefáni